Orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Nak ke kerja panas? Ngada-ngada tahniah lah, apalah. Hei. Kalau tak ada warga asing pun kita orang boleh hidup lah. Ingatlah, korang tu diambil dalam negara ni sebab syarikat nak bayar murah. Kalau korang tak ada pun berlambak lah orang Melayu yang boleh kerja ladang sawit. Berlambak lah orang Melayu yang korek longkang apa. Habis yang kerja kutip sampah setiap hari tu siapa? Yalah sana kak. Tak apalah kalau akak balik sana, kita orang rakyat Malaysia, kita orang mengalah. Akak balik, bawa lah semua. Pipin semua bawa balik, batik bawa balik, rendang bawa balik, silat, macam-macam lagi. Yang akak boleh claim, akak ambil lah. Kita orang tak kisah, janji akak balik. Aduh. Warga negara kau buat kerja kau dekat sini. Maksud macam tu. Tak perlulah nak over sangat. Nak ini. Kenang budi orang tu. Sekurang-kurangnya dia bekerja, berkhidmat. Pernah ada jasa dia dekat sini, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah, diberi umur panjang. Amin ya robbal alamin. Oke, seperti biasanya Iki akan nge-reaction sebuah video yang telah viral di TikTok. Dan sampai-sampai ada yang ngimbok Mas Iki seperti ini ya. Beliau suruh reaction ini mengenai pendapat Mas Iki karena beliau ini menganggap Mas Iki sebagai TKI dan mbaknya ini juga TKI. Mas Iki udah tonton videonya dan buat kalian juga penasaran ya, nanti akan Mas Iki juga komentari ataupun nasihati biar mbaknya gak salah paham ataupun gimana. Oke? Sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa buat kalian sokong channel ini dengan cara subscribe, like, and comment, and share-nya. Oke, Rek? Jom kita saksikan bersama-sama, nanti Mas Iki akan komentari. Jom, Rek. Tahniah kepada immigration yang duduk warga asing dengan menyalahi undang-undang. Tak semua warga asing menyalahi undang-undang. Kadang-kadang diorang dah buat permit tapi ejen kena tipu. Berapa ejen nak tipu-tipu permit? Berapa ribu nak kena buat? Kau nak ke kerja bangunan? Kau nak ke kerja korek-korek longkang, kerja panas? Sekarang tu kelapa sawit terbengkalai dekat Pahang tu, kau nak ke buat? Tahniah kepada immigration lah, inilah itulah. Jangan-jangan kau pula bercinta dengan Bangla. Orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Nak ke kerja panas? Ngada-ngada tahniah lah, apalah. Ini ya, Rek, ya, Mas Iki bagi komentar sedikit ataupun bagi penjelasan sedikit ya, Rek, ya. Kita lihat dulu tulisannya ya seperti apa. Tahniah pihak immigration, moga terus membuat operasi sebagian biar tiada lambakan. Mas Iki nggak tahu nih lambakan artinya apa. Tolong kolom komentar di bawah, oke, biar tambah paham Mas Ikinya. Warga asing yang menyalahi undang-undang. Oke. Jadi ini kan warga tempatan membuat video itu, tahniah itu mengucapkan mengucapkan terima kasih, Mbak, gitu ya. Mengucapkan terima kasih tahniah karena menyalahkan undang-undang. Nah, contohnya seperti ini, Pak ya. Kalau orang Malaysia pergi ke Indonesia, kan mereka juga mengikuti undang-undang. Kayak gitu ya. Terus kalau kita orang Indonesia kalau pergi ke Malaysia, kita gak mengikuti undang-undang gitu ya. Oh, enak bener ya. Jadi gak adil gitu dong ya. Gak adil, Pak. Kita biar adil, biar mengikuti undang-undang, Pak. Karena setiap negara itu ada undang-undangnya kayak gitu. Dan buat mbaknya yang bilang tadi nak ke kerja bangunan ataupun kerja panas-panas ya, setahu Mas Iki ya, banyak orang Malaysia ini juga yang kerja panas-panas ya, seperti kerja bangunan. Kalau temannya Romli dulu gak pernah Mas Iki rekam ya, itu juga kerja bangunan, Mbak, kerja panas-panas juga kayak gitu loh. Dan kalau korek nongkang yang kutip sampah di Malaysia ini kalau gak silap masih Iki di Kelang sana ya, itu orang Malaysia juga, Mbak, gitu ya. Kayak gitu. Jadi kalau mbaknya meremehkan gitu, jangan salah paham dulu. Makanya mbaknya tuh ya, mbak ini soalnya lebih tua daripada Ikinya ya. Mbaknya ini carilah wawasan lebih dulu. Terus yang memperbaiki kabel listrik, terus yang kerja dekat sawit dekat bukan Pahang ya, Kelantan itu kalau bukan warga Malaysia terus warga apa? Gitu loh. Ya,
Oke deh, kita lanjut ke sound berikutnya ya, biar gak lama-lama. Karena ada juga dari warga Malaysia juga nyetik, ya setik kayak gitu ya. Pokoknya setik di video ini. Jom deh. Orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Nak ke kerja panas? Ngada-ngada, tahniah lah, apalah. Hei. Kalau tak ada warga asing pun kita orang boleh hidup lah. Betul. Ingatlah, korang tu diambil dalam negara ni sebab syarikat nak bayar murah. Kalau korang tak ada pun berlambak lah orang Melayu yang boleh kerja ladang sawit. Berlambak lah orang Melayu yang kuat longkang apa. Habis yang kerja kutip sampah setiap hari tu siapa? Orang Melayu, Mat. Yang kerja alang flora tu. Bukan semua warga asing. Kebanyakannya orang Melayu, warga negara. Kau datang negara orang, buat cara menumpang lah. Jangan kau buat macam kau tuan rumah. Contoh, aku datang rumah kau, tiba-tiba aku duduk tengok TV, aku makan. Aku tak payah bagi salam, aku masuk macam tu je rumah kau. Agak-agak apa yang kau akan buat dekat aku? Kalau aku buat macam tu. Confirm kau akan halau aku, betul tak? Sama lah macam bila kau masuk negara aku, kau tak ikut undang-undang. Kau tak ada permit, kau tak ada pasport. Memang patut dia ambil tindakan lah. Masuk negara orang, ikut undang-undang. Macam aku pergi negara kau, aku boleh ikut undang-undang. Apa pasal kau tak boleh ikut undang-undang negara aku? Tak adil lah macam tu. Konon-konon nak cakap warga negara tak boleh kerja berat konon. Lawak lah kau ni, lawak. Tahniah kepada immigration yang duduk warga asing dengan menyalahi undang-undang. Kau nak ke kerja bangunan? Kau nak ke kerja korek-korek longkang, kerja panas? Tahniah kepada immigration lah, inilah itulah. Jangan-jangan kau pula bercinta dengan Bangla. Kita kerja yang sama, orang kata orang Melayu, orang Cina, rakyat Malaysia ni malas nak bekerja. Contohnya memotong rumput pada gaji RM100. Kenapa dia menetapkan gaji tu pada RM100 untuk orang Malaysia? Sebab apa? Keperluan dia untuk meneruskan kehidupan berkeluarga, dia perlukan bawa balik ke rumah RM100 satu hari. Betul. Datangnya warga Rohingya ni, dia masuk dia boleh buat RM70. Memanglah dia boleh buat RM70, dia jaga diri dia je. Lepas tu majikan mengatakan bagi Rohingya lagi bagus, lagi murah. Memanglah lagi murah ni. Apa ni nak jadi bangsa Malaysia ni? Sebab dia perlukan 100. Dia kalau buat 70, dia gagal. Dia tak cukup 30. Mana mungkin dia nak cukup RM70 dengan keadaan dia 6 orang satu keluarga satu rumah. Nak kata dia malas? Tak ada malas. Dia perlukan satu kerjaya yang bukanlah kata setimpal dengan apa yang dia usahakan. Sesuai dengan apa yang dia perlukan. Jadi datang dia masuk RM60, RM70. Datang pula ambil sub. Tu yang saya tadi cakap. Perut orang Malaysia dah terancam. Sebab apa? Dia tak ada kawalan. Kadang-kadang ada yang saya dengar tu gaji hari tak apa, bagi RM60 pun tak apa, janji bayar hari-hari. Yang orang Malaysia ni dah terkebir-kebir. Yalah gaji dia kalau RM50 dia nak ikut Rohingya ni, dia ada anak, dia ada keluarga, dia nak kena bayar bil api, kena bayar bil air. Betul. Yang Rohingya ni satu rumah duduk 5-6 keluarga tak ada masalah. Dia boleh share, kalau bil 300 pun dia kalau share 3 keluarga bosong 100. Yang ni 300 dia nak kena hadap seorang. Dia dah mengganggu sistem. Itu yang menjadi punca sekarang ni bila kita cerita harga murah lah apa. Inilah benda-benda punca, root of course dia yang kena kawal. Tu yang datang yang kepala-kepala bela rakyat Malaysia yang sengsara. Akak balik je lah sana, Kak. Tak apalah, kalau akak balik sana, kita orang rakyat Malaysia, kita orang mengalah. Akak balik, bawa lah semua. Pipin semua bawa balik, batik bawa balik, rendang bawa balik, silat, macam-macam lagi. Yang akak boleh claim, akak ambil lah. Kita orang tak kisah, janji akak balik. Aduh. Tak boleh lah Kak cakap macam tu. Kita warga asing nak kena ikut aturan negara orang. Sorry ya kalau silap cakap. Tak silap. Ya, immigration pun tak salah. Itu memang kerja dia. Kerja dia yang overstay, yang tak ada pasport, memang kena tangkap. Ya, memang kena tangkap Kak. Sama juga saya pun tak faham. Saya 22 tahun duduk sini, saya tahu. Memang salah. Cuma cara dia tu dah nampak orang salah, dah lah. Tak perlu macam dia tu gembira sangat. Kenanglah budi orang Kak. Di sebalik kesalahan dia yang dia overstay ataupun duduk kat sini, memang kena tangkap. Tak kira polis ke imigrasi ke, dia ada hak tangkap. Memang betul. Kita tahu. Cuma Kak, maksud saya ni, saya dah imigrasi dah kerja dia kan? Dia kerja dia buat kerja dia. Cuma yang kau bukan orang asing, kau diam. Orang tengah ada masalah, kau diam. Sebab dia kenang, sekurang-kurangnya dia ada budi dia kat negara sini Kak. Macam tu. Memang salah. Ya salah kena tangkap lah. Dan nampak pula orang salah. Balik kat negara asal. Sekarang pun di Indonesia tak boleh masuk sini lagi. Kena stop. Sekarang lokal pula yang ambil Bangladesh. Syarikat-syarikat yang ambil Bangladesh.
Memang dah apa nak kena buat, dah memang dia salah. Memang kena tangkap. Maksud saya tak perlu nak cakap kena tangkap semua. Macam tu. Tapi ya memang pun cuma dia stop. Biar immigration buat kerja dia. Biar polis buat kerja dia. Mereka lebih tahu. Kau yang warga negara, kau buat kerja kau dekat sini. Maksud macam tu. Tak perlulah nak over sangat, nak ini. Kenang budi orang tu. Sekurang-kurangnya dia bekerja, berkhidmat, pernah ada jasa dia dekat sini, Kak. Macam tu maksud saya, Kak. Terima kasih komen. Ada jasa. Oke, Kak, macam ini kata Mas Ikinya ya, Kak ya. Sepatutnya kalau Mas Ikinya ya pribadi nih ya, Mas Ikinya tuh bukan ada budi ataupun nggak ada budi, tapi Mas Ikinya tuh mengucapkan terima kasih banyak karena saudara-saudara Mas Iki bisa bekerja di Malaysia, bisa menghidupi keluarganya di kampung, terus bisa ya membangun ekonominya lebih baik gitu, bisa mensekolahkan atau bisa membangun rumahnya karena bekerja di Malaysia ini. Sepatutnya kita warga Indonesia ini berterima kasih banyak, bukan malah kenang budi apa, Kak. Kalau ya misalnya kayak gini aja, Kak. Ya kalau kita gak ada negara Malaysia, karena negara Malaysia ini negara maju, masa kita mau pergi ke negara yang gak maju gitu loh. Kan pastinya kita pergi ke negara maju untuk bekerja karena uang lebih besar daripada negara kita kayak gitu. Jadi kita harus mengucapkan terima kasih, Kak. Kayak gitu. Ya kakaknya, moga-moga kakaknya nontonlah video ini ya. Ini menurut Mas Ikinya, beda orang beda pendapat sekali lagi ya, Rek ya. Jadi menurut Mas Ikinya gitu sih, Rek ya, pendapatnya. Dan kata dari abang-abang tadi itu benar. Kita tuh kalau pergi ke negara orang itu ya, kita tuh hormati warga tempatan ataupun aturan yang berada di negara itu. Kayak gitu, Rek ya. Jadi seumpamanya kayak gini, orang itu seumpamanya ini jangan ya juga. Seumpamanya kita pergi bertamu ke rumah orang itu punya makanan dan orang itu belum makan, terus kita makan. Apa orang itu gak marah? Ya marah lah. Kayak gitu intinya ya. Jadi ya buat mbaknya ya, jadi berterima kasihlah kepada negara Malaysia karena semenjak ada negara Malaysia, ekonomi rakyat Indonesia yang merantau ke Malaysia itu ya terbantu kayak gitulah. Ya kalau mengikuti undang-undang, kita harus mengikuti undang-undang, Kak. Dan beliau itu yang ngerekam ya warga tempatan gitu loh. Ya mungkin warga tempatan ini warga asing itu udah melampau gitu loh. Melampau kayak kayak seperti negaranya sendiri gitu loh. Buat kan banyak sudah kayak gitu ya. Jadi Mas Ikinya cuma mau pesan buat kalian yang ingin betul-betul bekerja ke Malaysia. Ingatlah budi, bukan ingat budi pula. Ingatlah adab, jaga adab kalian karena ini tahu sendiri kita kesini tuh cuma mau cari rezeki yang halal dan ikutilah undang-undang. Jangan membangkang. Nah, kayak gitu ya. Oke, Rek, mungkin videonya sampai di sini saja. Bila ada salah kata dari Ikinya, mohon maaf. Apa-apa benda komen dekat bawah, oke? Mungkin videonya sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Rek. Jumpa lagi tahu di next video. Bye-bye.